recibo de la luz. Quiero ver, hijo, cuánto nos salió. ¿Y mis lentes dónde están? De seguro vos los has agarrado, ¿verdad, Larín? No, mamá, no he sido yo. Ah, pues si no fuiste vos, ha de haber sido Alfredo. No he sido yo. Ah, pues la Judy fue la que agarró mis lentes. No, mamá, yo tampoco he sido. Ah, pues Juan nos agarró de seguro. No, mamá, no he sido yo.